Hello friends, my name is Peter Kalangu. I'm here at DMDM Records with my friend Davis Mulaya. Briefly, I just want to explain how I met this wonderful man. You know, it was some time back in 2008. There is a special friend that both of us share in Namulaya. Ishina lyakwe ni Kinisa Gachoma. Uyu muntu ndefo kumutasha on behalf of my friend. He's been a very good friend. Hello, aliva skilled in my videos. So uyu wini omuntu uyu ewalengera okweba ati netwise chita link up na Mulaya. Despite kunuma nale umfwe ishina kweba ati there is a guy who is doing very fine musically in UCZ. Mind you, this man hasn't started singing muno. Nangulo kwishibikwa kuno ku panga this impact. He started from somewhere because I knew his name ni Shariko CZ. So kanshi inono ishuba na ena alomfwe shino kweba ati okwali bakalangu ku 7th day. So there was a time when I was in Lusaka trying to shoot my very first video in my music industry, I mean my music journey, akashushilala. So twalipangire program na Kini ukweba ati we will be shooting on such and such a day. So tatula kumana na Kini aisa ntumina phone ukweba ati bakalangu mulikwisa na isa mwabo ukweba ati awe ndi somewhere kukabwata kwisa side exactly njobera awe side pachimboka ila opposite pachimboka ila pa prison. Then aisa njoba ukweba ati iseni apa pen pabama just behind Kabwata gym mwalansanga actually ninkwata surprise yenu. Then I said, okay, let me go and see that surprise. Before 9, they all the way from Pachimboka ila palapa prison to those who stay in Lusaka na ngwawa kuishiba. Na isa cross omsebo na isa pama flats aba just behind Kabwata gym. Anje bati kwela pamundu pali anakwela. Anje bati mukonkonshe pado pa 10, palembero 10. So na isa ingira. Na isa sanga kini alifi. And then there was this tall, funny, dark complexioned looking man staring at me. Ero aisa njo kweba ati bakalangu njebere, yes my brother, meet this man. Na mukumuposha. Ndemuposha, shimuishibe ambo kunje bati, boy iwe. Njebere, who is this man? Then Kini said, this is brother Davis Mulaya. Then I said, oh, I've been hearing this name. What you see that day? Then he came and hugged me and said, boy, I've been looking for you. I have my sponsors. UCZ kwali watu bakonvina. Those guys used to tell me about you. Kwebati, link up with Kalangu. You make bigger things in life musically because turamumfwana ena. Then I said, I'm also lucky. I'm equally lucky kwisa kumanya muntu. We hugged each other. We started exchanging notes to ambo kulanshanya. Boy, shadi. Music ilenda shani twalanda twalanda. Then kini aisala ndoko ati bakalangu, actually it's about time tufile twatampo kuya ku kabangwe kuli atufai kwa kamushi uko tuinga shooting ilo lwimbo lona kashushilala. By then ni shidi shita contact Sister Loveness Fupakaimbo from Golden Vocals ni shina yena naisa. Wetu alifo kwe bati, tuchitira mu acting nga na mayo mulia. Then Davis said, by the way, mfuile na chita mufisha muri uru lwimbo. Pakutila nka ibalanga ba convene at I actually met that man. Then efo twaimine twatampa nokuya kabangwe twakoneka kufamu twasanga na kamushi. Kuba lutamba Paulo mbata akashushira la tatwale moneka nga ifwe iyo fino muletu mwana. Twali abaonda. So twaimbolu imbo mpaka lwapo. From there, brothers and sisters, ichibusa chesu ifo chatambire na bamulaya. Kanshi pale isa mkwambo kupepa ku 7th day, if when we are still friends. Ichilelangiro okweba ti chine chine. That was demonstration enough okweba tupepale isa umo. Ero tuirashitana segregate. Ngana mwana fya bali gifted musically, whether baba mupente, Baba mu CMML, baba mu UCZ. Please embrace them, ladies and gentlemen. Don't segregate, because you never know. Uwaishiba ukweba ati ine na bamulaya tukalalongana ichi chimo ni banani. Tapali. Not even Kini, na Kini taishibe. But later on, kwisasanga ukweba ati as we talk, we are both Adventists. Now, chimbi chintu icho ningalanda chakweba ati, brothers and sisters, mu buKristu mwilachetekela ukweba ati lyonse ifintu fikalaba fye rosy, nangula elyo mukalangala mufwile muleyangala fye nopusana mpaka imyaka ile yate buchibusa. No, that's pretense. Icibemba chalanda ukweba ati fimuti ifili pamo tafibula okushenkana. Chili icibemba cha chishinka, and for sure I can testify kweba ati ifwe friendship yandi n'oyu muntu, it is a tried and tested one, because mukwangala kwesu tulapusana, kuti mwapusana fe mwapusana limo, na bantu baishiba ati abantu nabapusana, na bantu bashita observe bamba nokumitumina abatusakamana. I remember bapastor Chunga balintumine po phone ati, "Kalango awe twalimishiwe fye mujoking pa Facebook na Mulaya, elo tulemona iwe nga waposta post ili yonse omunobe talandilepo, na iwe nga posta taulelandapo filya mujoking twamishiba. Do you know that you entertain us a lot? We need that. What's the problem?" Then I said, "No, bapastor, let's talk." Elo nomba in confidence twalanda filya fine, batwikalika panshi, batupanda amano, batweba, twabweshana. That has been happening from time to time. Napa pene ifwe twalishiba ukweba at any time kuti twapusana, elo twalishiba nokweba at any time tufwile twachita shani? Tufwile twabweshana as Christians. So nga muleyangala okwangala okwakweba ati tamupusanapo, muyafye, ilingi mulaba pretense, elo ilingi ilyo mukapusana ninshi tamwakabweshanye, mukapusanirine fyo fine. Just the same with muma marriages, muma relationships, nga tamulepusana nokwishiba ifyo mwingabweshanya, ilyo mukopusana fye mukumo, that will be the end. Now kwaliba part imwe natemwa yakwa Mulaya, kubamona nakuli fwe bamona bonse, you can testify bonse, we can attest to this fact that our brother musically, pa level yesu nga amaZambians nangu pa global level, kwena kuti nalanda okuba our brother has made it in life. Now look at how generous and how accommodative his heart is. Mulaya twaliapo naye kunchende okwakweba ati ukwashalila, okwakweba ati bambi at his level kuti akana ati, "Aa, pano nafika, teti ndebwerera okwafika." But Mulaya tawakasange uko bataleta segregate, kuyasanga pala pene panshi abantu bekele, pala pene balena abapetana amakunda, naye naikala. Ichakutila bambinga kwali ukumilangishako video kwe bati, "Ah, aba bantu moneni uko bali," kuti bapapa, "Ah, but busha abantu bali fye bwino pa level yabo kuyaichefya fye." Nga tuli kumpanga twikala nga bakampanga, nga twa mu town twashita behave nga bena town, nga tuli kumpanga tamwakomfwepo na there amaka mukanwa, kulalanda fye chila chine chitundu balelanda abana bakwa Lesa, ifyakulya lila balesakamana ati, "Bushe abantu balalya inshi? Bushe fine tulelyako?" Kuti balya baisa papa fye kuba ati nimwe na kuntanshi mwalya mwalya, abantu bashala fye balepapa. And that's true Christianity, emutima wa ministry, ebumishoni, kuya palya pene abantu balesuula, palya pene pashalikishako, you go and fit in there. Emutima wa bwina Kristu. So nga uli mwina Kristu, you are a pastor, you are a singer, Lesa ali kusumbula, limbi ulebombela mu capital mu Lusaka, elo nomba taulefa okubwerera ku mpanga nangu kumishikuli okwikala abantu bambi, ninshi tauli mubomfi wa kwa Lesa, limbi ubombela fya malipiro. So we need people who are ready to humble themselves up to palya pene panshi, ilyo bamutuma, no complaint, achita shani? Ayabomba mulimo. That's what I like about this man. And then you find that his house, ing'anda yakwa Mulaya, kubaishiba icibemba ni pachifikira bene kwena, pakusanga wapwa inshiku shibili pali Mulaya tapeshili abantu nangu 5, ninshi katwishi chilechitika. Otherwise. Pacita fye paisaba baya papyanina bambi, aba baisa, aba bafumapo, aba baisa, aba bafumapo. Elo ificita Lesa futi amupeela abakashi ababa equal to him, abakweba ati ifyaba limbi bamadamu bacilanapo bana mutende. It's very good, cilangililo icikalamba. Ndepepa ukweba ati bonse fwe bena Kristu twishibe ukweba ati in as much as we can be celebrated, bucelebrity bwa muntu upepa Lesa nangula kemba wa kwa Lesa nangu umubomfi wa kwa Lesa bufwile bwapusana na macelebrities balya ba ku calo. Amacelebrity ba ku calo incito yabo kuikunkunsha: "Ine tapali uwingafika kuli ine, I'm the best." But to be celebrated in the Lord, ufwile waichefya, because it's just an opportunity that the Lord has given you. Techakuyumfwirapo, ah, ichilumba chakwa Satana. Fwe bana bakwa Lesa kwikala nga abana bakwa Lesa, nangu ingeshibikwa shani, twetutumuna ilyo tuleya tuleishibikwa sana. Elo nomba tuichefye na sana ilyo bakutasha ukweba ati kwena munyinane ulecita bwino mu bukristu bobe, uleimba bwino. Tekulanda ati awe apa nshifikile napo, ndalopola, ndi mukaline, ndachisa ifi mwamfwa apa, awe mukamfwa wande. No, tefyo. Waishiba Lesa afwile aba like my friend Mulaya, nga bamutasha, "Ah, my brother, ulu lwimbo lulampalata." Glory be to God, because ululumbi tafufwile lwaisa kuli ifwe, te lwesu, ululumbi lwa kwa Lesa. So ladies and gentlemen, briefly, mashiwi ningamyawako pa lubali lwa bamulaya. Bamulaya, Lesa alimipala. Amen.